Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, hoódde ere, onora hoódde, thík asé. Kessú Saudi Arabottu tái bol dibo, kessú untú tái bol dibo. Bái, galor uore bol dile honó ham noór, buijjó né? Sádharon eggúa ruar kuñçá hoódiya, ruar uwediya. Da al goró de aillar hotá hoódde ere. Ruar kuñçá íba zodi ailor uttú bái ain do don, yara zodi ailor uore tíai táile ham noóibo bái, buijjó né? Beggíne zodi 10 zon, 10 motto 10 zone zodi 10 gusá de, kuñçá íba fúrai zagói de. Lamiyaré húñço lama foribó to, ruar kuñçá fúraite. Bái ain do, do, do. Do, do, hoó hoiyaré dase nize górot de íba fissá di. E ruar kuñçá keéngorí fúraibo bái ain. Allaye de hoiyé, mehénnot gorí to hoiyé de no, zane dile mehénnot goitto hoiyé de. Zane dile guzoitto hoiyé de no, gadi gadi siçot boi boi guzoitto hoiyé de no bái. Bái ain muúmikká zo zo hoiyaré bout dhíla manúic fúrai giyói. Tuáñralla mal aibó, fálana aibó, dasana aibó. Ó bái, añára musólmanottún endilla misá hotá, zútha hotá gín bair de oinno koumottún no aiyé. Bái ain zo héen no hoó ítara, nize agottú zagói de, ítar fise fise háñt zon zagói de, buijjó né? Búl óile de asé, kóma sai, tuáñrattú maf sai. Bái ain dekíyaré ekkán hotá aizar goi diya, buijjó né? Main no goríba deri. Tor nam ki nam hoó? Añár nam Muhammod Alom. Hé, har fua? Iyót Muhammod Kasim Modibar fua. Toi to hon bolokor? 11. 11. Hé. Toi ki olla tuáñra fuain kidnap loi de? Añára hoó na. Fuain kidnap kiyólla goijjó de? Ite bóle 5 lak háçe de, ke beçar loi. Hone 5 lak háçe de? Elor mustam moidde. Ite 5 lak háçe de tiya beçar ma los de. Beçar ma de los na? Hé. Añí ere añára faijja fua duware hoóidde. Hé. Tinnore hoóidde. Hé. Ó bái, ite 5 lak háçe de tiya beçar los buli hoór. Hé. Ite fua kidnap goríbolla sar. Hé. Abar zodi honikka goille añárar baza dibo. Hé. Ó bái, ehón maincóttu mon dite tite ói giyé, manúic ki e zaga kidnap gore. Hé. 5 lak háçe de tiya los buli hoór, añára to cíyarot gólai de sar. Hé. Tui to hoódde tottú gari hon made lobar bagan sori goródde, eçé fuain táibo. Hé. Añára duwá fua cíyar fua dahái de. Hé. Ó bái, ite ala cíyar ki gorí no fari. Hé. Ítare fua duwá dahái di. Hé. Ite ala mukut fua duwá ine loi giyé. Hé. Fua ítare loi giyé. Fua ni na eri ítare loi giyé. Tor fua eçé hone loi giyé? Ite loi giyé bade ite añára. Mukor maze fuain hone loi giyé? Dalar mukot. Ite loi giyé. Hé. Toi dalar mukot ma fuain, dalar mukot loi zaire honor hara diyos. Hone loi giyé? Hé? Iggatu fuain ani di diya, ani di. Tui tiya hotiya faiyos? Hotiya diye? 5000 goi tiya. E, tiya. Iba honna? Tiya hotiya. Tiya hotiya loiyos? E, tui tiya hotiya loiyos? Tui hotiya faiyos? Tui hotiya faiyos? Tui 5000 faiyos de. Tor fuare ar gua honna asé? Tuáñra ar gua honna asé baire tor ya? Ruáingga ar honnúa asé? Ruáingga nai. Tuáñra duizon bana. Afsús, terrorist Mog bagiye Ruáingar Arkan beggún hári loiyóre, hoto cúndor zagói training de maiyafuain morotfuain miliyóre. Bangladesh refugee camp or mazé Ruáinga maiyafuain de morotfuain miliyóre, hái háiyóre TikTok de feeling goré. Bangladecor sorkarore beca beci cúkuriya, etarare yattú beca beci sára don sa. Bolke Ruáinga nojuwan ókkolottún gairot aiyé. Asé, hé decor sorkare onora zimma ainna bana foribo. Añára zodi kempor baire zat dile añára sasti ainne, onora sei moto Ruáinga fuain. Muazzaz Arkanor juwan bahadur báiyain ókkol, arek báiyaindor uore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar bái Háfez Sulaiman, alhamdulillah, bifadlillah, Allar hefzo amonor mazé así. Onora yó arek báiyain ze ziyát asó, yar mazé Allar hefzo amonor sáñte, tehet aramiyotor sáñte asó buli acá gorir. Onorar hañsé añí Arkanor zominor muktasar gorí ekkán zulumor wakiya hoiyum. Zedigin Arkanor juwan báiyain ókkol, imandar gairot wala báiyain ókkol, nizor adojja zominore, nagi haça zominore, córi diyóre, maincór góre góre dóre dóre, doroza doroza zuridde así. Arek báiyaindóre Arkanor zominor dawotoré kobul goríbolla, cóhid ókkolor roktor bodola loibolla, gura masum bacca ókkol, bura buri ókkoloré oinot furai di félaiyé dé, inor bodola loibolla, maa boinaindor izzot loi kélaiyé dé, rep goijjé dé, inor bodola loibolla, 2012 mazé jamator murubbi ókkoloré gusto kuçahán kuçi félaiyé dé, inor bodola loibolla, 2012 mazé nomaz duwa mosóitor mazé zaiyóre no foribólla pabondi dil de thaimor mazé nomaz foijjé hoiyóre kessú ulamaye keram ókkol, éilla kessú masum bacca ókkol dóri dóri loi accíl. Terakor uore tuliyóre, uottú terfal zafai diyóre, yárottú thoin zafai diyóre, yárottún kutta kuir ókkol, naffi háiya, nafcetta koum ókkol, uore tiyai tiyaiyóre, engorí ziyól hánar mazé foóñsail. Kessúye terfalor bútore niyaic no fai mori giyói goi, kessú báiyain ókkol garittú lamaiyóre baijja baijja mari félaiyé, ar 55 zon foijjonto báiyain ókkoloré ziyólot golaiyóre baijja baijja dat zari félail, ziyólot tolar mazé dat baáre kessú no accíl. Odottú odot tiyai tiyaiyóre suk sai sai guli maijjíl, han haçi félail, nak haçi félail, dari haçi félail. Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure zeilla niki musla goijjíl, héndilla héndilla gorí haçi félail. Hatta ki zulum, e dóronor zulum ókkol goijjíl de, ziín duniyar mazé hoibar nái. Musa alaihissalamor zomanar mazé ze Feroinna accíl, e Feroinnattún aró hom Feroin no, ítattún aró hom zulum goróinna no. Gura masum bacca ókkol ziín balek no óiyo, héndilla fuain ókkoloré baijjar mazé fahena goráil, e fahena ókkol baijja baijja hábail. E masum bacca ókkoloré e Mogor fuainde lowatot goijjíl, zena goijjíl, abar zena goríyóre lowatot goráiyóre ze cahawat ókkol bair óil inor dase e gura masum bacca ókkoloré hábail. Ar 1942 ottú óite 92 foijjonto 50 bosór thaim yíanor mazé 16 lak hañsahasí manúic ókkol duniyattún kofon dofon sára, janaza sára, meçir uore asé de hítara kuñciyalor adár óil, fanir mazé foijjíl de hítara masor adár óil. E góthona ganoré Fotiyar kutubkánar mazé uggúa kitab, Khun Muslim Arsa Hai, Musolmanor rokto hosta hén hoiyóre gondin leká uggúa kitab asé, e kitabor mazé e góthona gán leká asé. E Arkanor zerin zulum ókkol óiye de asé, e zulumor bodola loibolla, e mozlum ókkolor dawotor mazé, awazor mazé labbaik hoibolla arek báiyaindóre amir muhtorome dawot diyé ze. Arek báiyainde Arkanor hárekkán zulumor bodola loibolla, mosóid modarasar háñdani fusíbolla, maa boinaindor izzotor hefazotolla, izzot dóngco goijjé de inor bodola loibolla arek báiyain toiyar óiba buli acá gorír. Amir muhtorome ze ze decót asó hé decór mazé tiañ foicá honó hotá no, onora juwan báiyain ókkol bekkín nizor zominor awazor mazé, dawotor mazé labbaik hoibolla toiyar ói aizó. Yián amir muhtoromor dawot onorar hañsé. Allah taala arek báiyaindóre amol goríbolla, joldittú joldi nizor jisimor kuwot, elomor kuwot, nizor fikir ókkol ducmonor mukabalar mazé Allar dinor modotolla estemal gorí faribólla arek báiyaindóre toufik douk ar kobul formok. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.